行。Deixa eu te ensinar umas coisinhas. Hora de ensinar uma lição a você. Anybody so big a little noise, you put on your lockdown, lockdown, lockdown. So much to do. Die, tup, tup, love you, tup. I love you so much. I love you so much more than anybody. Lockdown and time. Pshah! Go, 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 Eu vi que a Leng já pretende voltar. Put a minute. He knew. Hora de ensinar uma lição a você. Marshla. Não. Que che? Marshla. Marshla que vai mandar me hackear. É bom. Hora de ensinar uma lição a vocês. Ult is ready. Seu time destruiu uma torre. Классный дан да умный. Jag har mer skidan va? Det var inte dansen.
Quel temps long de vie. Allez, allez, de l'ombre. De l'ombre. Come on, Kikachi. Oh, but me. Come on, Kik Apollo. Apa yang kau main kira ni? Ini. Kisah tu gue memang apa? Memang ada yang dalam tap. Apa tu za? Kau yang cari tuan cuma dia. Kau jangan macam. Apa tu za? Jauh tanah dah terlalu arus. Çıkabiliyorum yine. Bir şey hapsa dedi. Çünen sandım.